Wydny muž. Lubodarska göla jo dziel Branborskeje Dolneje Łużyce, między błotami a Chorzebuzom, z wiele zagłuslowanymi miastami, szamnymi rożkami a kurjałkatymi dniami. Obydli wydny muž. Słuchaj się jego czajenie. Raz jo se w błotach stało, a sle gölcy su mieńszego gölca po czugach gönili, nieźli ten do dwumokeje wody padnął, a se tam skubił jo. Gölc jo na dno nudił, jo se sprzyjacielił z wodu, a jo bywał jego kniez. Ako wydny muž. Przyjaciel ryby, żaby a czugi. Wydny muž jo wydros, a su jego glucnie żenili z niksoku, ktoryż potem z nim dziś wytrzaszała, ktoryż su se przyblisko k wyrze dowerili. Perek jo było już o krótkim czasu z dwiema rednyma żołczoma żognowane, ktoryż stej, ako byłałej młodej żeńskiej, pełne napnietości na świat zamroku wody. Stej dwie żywe były krzacznym wodowym grozie, ale świat swojego jo nie znaty był, a pełne dyrakojstwo a rozwiazeleniu. Tom czasu, ako Jeonan, kniez czyknych czugów, rybajam bogate wojenie obraziło, a tam a zas teke sam na wiki chodził, aby wikował, z tej żołci gnałej dojsy, gaż jo tam ludowy zwierzeń był, aby tam reowali. A tom czasu, ako su na wieżnym zwierzeniu pilnie reowali, a se pöszkali, jo burna swojom dwojo żytu na jogo westnias. Wenn jo pösperomje prastarych dubov bytne, a krolichholz gore šeł, a wyżył swojego konia przez groblu. Żosy, jo pszaszał jogo dziwne stworzenie, wydny muž. No, do Chorzebuza, na wiki, ze żytom a jagłami. Pejś lube kumnio, budu tebe bogate mytować, jo wydny muž zlubił. Stej se dojad na wej. Ako jo kjazoro jo přišel, jo wydny muž wedoželił, a mög tak po suchyma nogoma ku grodojo iż. Stej szyknie meri z jagłami do spišneje komorki groda niaswej. Götzowe, jo bur wolaš cone gronił. Čekuju se, jo wety gronił wydny muž. Wydny muž jo swoje slubenie dozałżał, a jo wielikomyslnie a mimo barcania zapłasił. Nie to jeść, ale nie gledaj do sliedka, jo przykazał. Ale napnietość jo gryzała tak wielkim w buriku, a wyn jo se obrożył, a jo slied gledał. Toż su se z mocnym grymoton wsze wody usze jogo slewali. Jo mög swoje żywienie a swoje konia na brzeg przyniać, ale jo wys a swoje pieniądze zgubił. Pötakem, gaż se przy czugach a jazorach tuce, gledaj na pierjasa abo włosy wodowych mużów, a niksoko. Snaż widzisz samo błyszkotanie groda.